Квез виридаз и чӀаван хийирар хьурай, гьуьрметлу тамашачияр. Эфирда авайди РГВК-да кардик квай, чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача я. Алай вахтунда коронавирусдихъ галаз алакъалу яз дуьньяда ва чи уьлкведа арада атанвай гьаларикай гьар са инсан хабардар я. Чи кьилди къачуртӀа, республикада и тӀегъуьндихъ галаз вири къуватар садна чӀехи женг кьиле тухузва. Гьуьрметлу тамашачияр, алай вахтунда виридан рикӀерик чӀехи къалабулух кутунвай коронавирус тӀвар алай азардин жигьетдай гегьенш суьгьбет авун паталди чун чи ватанэгьли, чи Каспийск шегьердин азарханада кӀвалахзавай тежрибалу духтур Муталибов Муталиб Гамидовичахъ галаз суьгьбет ийиз адан кабинетда авазва. Муталиб Гамидович, квез чӀаван хийирар хьурай. Абад хийир, гьуьрметлубур. Къейдна кӀанда хьи, гьелбетда, и кӀвалахди эхиримжи вахтара чи виридан рикӀерик къалабулух кутунвай, вичи, гьелбетда, чи арадай агъзурралди инсанрин уьмуьр тухванвай, миллиондилай артух вичи чпик азар акатнавай и инсанри коронавирус лугьудай азардин жигьетдай, гьелбетда, чи уьлкведани, гьелбетда, чӀехи къалабулух кутунва. Куьне кӀвалахзавай, куьне зегьмет чӀугвазвай и Каспийск шегьердин азарханада, гьелбетда, и кӀвалахдиз, и азардиз женг тухун паталди гьихьтин гьазурвилер акунва? Вири дуьньяда тухузвай женг чнани чӀугвазва. Коронавирусдин азарди гзаф пара къизгъин осложненияр гузва. Яни инсанриз азар акатай вахтунда жезва жигеррин азар. Чна лугьузва адаз внебольничная пневмония. Инсанар, яшанвай инсанар телеф жезвайбурни ава. Эгер иммунитет слабый яз хьайитӀа инсандин, инсандиз пара тир осложненияр жезва. Хъсан иммунитет авай и халкьариз, абуруз регьят къайдада алатзава. Мумкин я, гьа температура хьана, са кьве кьуру уьгьуь атана, гьадалай алатун. Мумкин я азар геждалди фин. Эгер къуват, яни чандин къуват зайиф яз хьайитӀа, азар лап геждалди физва. Азарди яш хьанвай инсанар, абур, гьикӀ лугьузва ваз, гьа азардикай рекьизва. Садбуру, са бязибуру лугьузва, интернетдани авазва, гьакӀни ван къвезва зенгер ийиз, тапарар я, авай туш азар. Заз лугьуз кӀанзава ахьтинбуруз: квез аквазвач духтурри чӀугвазвай женг. ГьакӀ хьайила куьне гьакӀ лугьузва. Эгер квез гьа азарлубур аквазвайтӀа, куь мукьва-кьилийрикай гьабур квайтӀа, куьне гьакӀ лугьудачир. ГьакӀ хьайила, халкьдиз лугьуз кӀанзава, и мукъаятвилин, чаз лагьанвай серенжемар, гьабур кьиле тухвана кӀанда. Яб гана кӀанда лугьузвай теклифриз. Яни духтурри ийизвай теклифриз яб гана кӀанда, гьабур хвена кӀанда. Мад рахайтӀа азардикай, исятда дуьньяди чаз аквазва гьихьтин къайда аватӀа, гьикьван инсанар рекьизватӀа. ГьакӀа, гьа кӀвалах фикирдиз тагун, гьам халкьдин бедбахтвал я. Гьам халкьдин, гьикӀ, показатель культуры, яни медицинской культуры. Яни чи халкь зайиф я гьа пата. ГьакӀ хьайила абуру гьа кӀвалах дуьз кьабулзавач. Гьелбетда, Дагъустан халкьдикай рахазва зун. Чи дагъустанвияр гзаф ихьтин викӀегь инсанар я. Абуруз кичӀ авай туш абурун рикӀе. ГьакӀ хьайила абуру кваз кьазвач и азардин, яни зиян кваз кьазвач. Амма яш хьанвайбуруз зиян пара я. ГьакӀ хьайила ахтармишна кӀанда, мукъаятвал хвена кӀанда. Жувак жезвай са акьуллу теклиф, акьуллу меслят лагьана кӀанда жуван мукьва-кьилийриз, кӀвалин архайриз, дустариз. Муталиб Гьамидович, куьне дуьз лугьузва, хъсан меслятарни куьне къалурна. Гьелбетда, и тӀегъуьндин вилик пад кьун паталди сифте зиян, гьелбетда, сифте чӀехи зегьмет, чӀехи зегьмет чӀугвазвайбур, гьелбетда, духтурар куьн язва. И куьне кӀвалахзавай азарханада, гьелбетда, махсус тир чкаяр гьазурнани, лазим тир гьазурвал акунвани? Эхь, гьелбетда, чнани гзаф серенжемар кьабулнава. Чи азархана лагьайтӀа, гзаф чӀехи азархана я. Яни чаз къаткидай чкаяр больнойриз, начагълубуруз гзаф ава. Вуч серенжемар чна кьабулна лагьайтӀа, вири духтурар чна гьазурнава гьа и начагълубур кьабулун патал. 50 койкадин отделение чна кардик кутунва, гьа и начагълубуруз куьмек гун патал. А 50 койка квачиз, 36 койкадин гинекологическое отделение, гьамани чна кардик кутунва, яни Минздравдин буйругъдалди гьамани кардик ква, гьана кӀвалахзава исятда бригада кӀвалахзава духтурри, медикри. 14 къван къене гьабур гьана экъечӀзавач. Яни гьабуру кьабулзава кӀвачел залан дишегьлияр, 22 гьафтедилай алатнавайбур. Яни акушерский патологияр авай дишегьлияр, гинекологический патологияр авай дишегьлияр, гьабур чна гьана кьабулзава и вири Дагъустандин. Мад вуч серенжемар кьабулна лагьайтӀа, вири врачриз чна къачунва алукӀдай парталар, противочумный костюмар лугьузва чна абуруз. Гьа врачри вирида кӀвалахзава гьа защитный парталар алаз. Ахпани герек тир дарманар, герек тир дарманар вири государственный контрактар авуна, закупить авуна. ГьакӀни чаз Минздравди са хейлин куьмек ганва. Гьахьтин больнойриз килигдайвал, гьабуруз къачудай къаб-тӀур, ишлемишзавай медицинский оборудование къачун патал. Гьабуруз чаз спонсоррин куьмек ганва. Са бязи спонсоррин чаз куьмек ганва, гьабуруз тӀуьн гьазурун патал. Авазва чна кьабулнавай серенжемар лап, гьикӀ лугьун, къенин къвалди гьабур бес кьадардинбур я. Гьелбетда, чаз чизвач гьикӀ жедатӀа. Гележегда гьикӀ жедатӀа чаз чизвач. Эгер лап артух хьайитӀа начагълубурун кьадар, бес жедатӀа чна кьабулнавай серенжемар чак лугьуз жезвач. Вучиз лагьайтӀа азардин къайдаяр исятда лап вилик физва. Къалабулух ква российский Минздравдикни. ЯтӀани чак жезвай серенжемар, чак кьиле тухуз жезвай, чал алакьзавай серенжемар чна вири кьилиз акъудна. Амма кӀвалахар Аллагьди гайивал жеда. Лагьана кӀанда хьи, чи Россияда саки 21 агъзурдалай артух яз и коронавирусдилай азар акатнавай инсанрин кьадар югъ-къандавай артух жезва. Чи республикада, Дагъустандани и азар акатнавай инсанрин кьадар 80-далай артух хьанва. И кардин жигьетдай куь азарханада гьихьтин гьазурвилер акунва, гьихьтин кӀвалах куьне кьиле тухузва? Авазва, начагълубурун кьадар мумкин я артухни хьун. Гьабур 80 ими чна, яни лабораторный диагностика авуна подтвердить авунвай инсанар я. Подтверждённый туширбур гьикьванбур аватӀа, абур чаз чизвач. Исятда алай вахтунда Минздравди Россиядин чаз лагьанвайвал, лабораториядин подтверждениеди акъвазнавач чун. Гьар са начагълу инсан, азарлу, яни гьа азардин шартӀар чаз акваз хьайитӀа, чна гьам ракъурзава компьютерный томографиядин обследованиедиз. Гьа компьютерный томографиядин обследованиедалди чага эцигиз жезва гьадаз гьа азар. Гьахьтин ихтияр ганва чаз исятда Минздравди. Гьахьтинбур исятда жигердин азар квайбур пара къвезва азарханадиз. Са юкъуз гьабурун кьадар чи азарханади иридалай 10-далди кас къвезва. ГьакӀ хьайила, исятда азардин вахт я, азар артух жезва. Лугьузва хьи Минздравди, эгер гьа азардин кьадар артух тежез, гьа начагълубурун кьадар артух тежез са къайдада акъваз хьайитӀа, чага лугьуз жеда, гьам яваш-явашди аватда лагьана агъуз. Гьеле виликдай чага а кӀвалах лугьуз жезвач, вучиз лагьайтӀа начагълубурун кьадар гзаф жезва югъ-къандавай. Гьазурвилер чна аквазва, мад эхир гьикӀ жедатӀа чаз чизвачир. Гьикьван кӀаьдалди азарди вичин женг чӀугвадатӀа чаз чизвач. Лугьузва хьи, мумкинвал ава, гатузни зул къведалди мумкин я гьа азар пайда хьун. Виридаз чизва, гьар са азардиз гьелбетда дарман авайди я. Са бязи азарар галачиз гьелбетда. И азардиз дарман авун паталди чи Россия санай къачурла, гьихьтин Россияда куьн кьиле аваз, куьне ийизвай кӀвалахни себеб яз, ва маса чи регионра азардиз дарман авун патал гьихьтин кӀвалах кьиле тухузва? Чи гьукуматда азар маса гьукуматриз килигайла геж пайда хьана. ГьакӀ хьайила чаз гьа маса гьукуматри чӀугунвай опыт, тежриба, яни чаз авазва. ГьакӀ хьайила гьабурун кьабулнавай серенжемрин бинедаллаз чаз лугьуз жезва, са хейлин дарманар авазва, чаз гьабур хквезва, приказра аваз, буйругъра аваз Минздравди. Гьа дарманар чна вири къачузва, чак къачуз алакьзавайбур, яни къачудай, маса къачуз жезвайбур, аптечный сетьди авай дарманар, гьабур чна вири къачузва, авачирбур чна заказ гуз гъизва. Гьа дарманар гьелелигда чаз бес кьадарбур ава. Гьабурун запасарни гьар юкъуз чна артухарзава. Мад дарманрин эффект лагьайтӀа, сагъ жезвай начагълубур гзаф ава. Сагъ тежезвайбурун кьадар лап тӀимил я. За лагьайвал, зайиф инсанар, гьабуруз дарманрикай куьмек жезвач. Вучиз лагьайтӀа гьабурун чанда къуват амач, лап зайифбуруз дарманрикай куьмек жезвач. Масабурукай лагьайтӀа, аялрикай рахайтӀа, жегьилрикай рахайтӀа, абуруз куьмек жезва, абуралай регьятдиз алатзава. Анжах авазва гьахьтин мумкинвал, азарди, яни вирусди, гьа коронавирус, гьада мутацияр гун. Гьа мутировать авур вирус лечить ийиз четин жеда. Гьа мутировать авур вирус аваз хьайитӀа, мумкин я гьа жегьилрихъни гьахьтин, гьикӀ лугьузваз, четинвилелди алатун, четинвилелди, яни мумкин я телеф жедайбур хьун гьа азардикай. ГьакӀ хьайила жегьил хьайитӀани, аял яз хьайитӀани, кӀвале авай чӀехибуру, яшлу хьайитӀани, кӀвале авай чӀехибуру тербия гана кӀанзава дуьз, мукъаятвал хвена кӀанзава. Жезмай кьван артух кӀваляй герек авачиз экъечӀна кӀанзавач. Муталиб Гамидович, ма виридаз чизва, эхиримжи вахтара гзафбуру кьатӀунна авунва и кӀвалах, жуьреба-жуьре совещанияр, гзафбуру махсус чинал маскаяр алаз, гъилел бегьилер алаз кьиле тухузва. Гьайиф хьи, гзаф инсанри мадни са кӀвалахдиз фикир ганва. И маскаяр, и бегьилеяр чи аптекайрани гьелбетда кьит хьанва. Лугьуз жеда чавай, гьелбетда, ерли чаз, гьелбетда, аптекайрай чавай къачуз хъжезмач, жагъизмач. И маскайривай, бегьилейривай чаз гьихьтин хийир, гьихьтин куьмек авазва? Квевай и кардиз исятда гьихьтин баянар гуз жеда? Гьелбетда, маскайрикайни, бегьилейрикайни хийир авазва. Гьихьтин хийир лагьайтӀа, гьар касдиз кьилди кьуртӀа хийир тӀимил я жеди. Анжах начагълубуру гьабур алукӀиз хьайитӀа, гьабурукай муькуьбур къутармиш жеда. Яни азарлудикай азар сагъ инсандиз фидач. Вучиз лагьайтӀа азардин, яни къайдаяр, садакай садаз фидай къайдаяр абур язва гьавадихъ галаз, уьгьуьдин, стӀалрихъ галаз, садакай садаз физва. Маска алукӀай вахтунда, уьгьуь ийиз хьайитӀа азарлуда, уьгьуьдин стӀалар маскада кьазва. Масадак фидач. Чаз лагьанвай къайдайра, гьар касди жезмай кьван муькуьдакай хвена кӀанзава къецел экъечӀдай вахтунда, метрни зур, 2 метр мензил хвена кӀанзава сад-садакай. Маска алай вахт, вучиз мензил хуьх лагьанва, вучиз лагьайтӀа гьа стӀалар уьгьуьдин, муькуьбур галукь тийидайвал. Садакай садаз азар тефидайвал. Гьа маскани, гьакӀа гьа бегьлеярни, гьам паталди алукӀна кӀанзава халкьди. Бегьлейрикай рахайтӀа кьилди, гъилерал, исятда чаз лугьузвайвал, чи гьавада пайда хьанва азардин вирус. Гъилерал гьа азар, гьа вирус амукьзава. Гьа гъилер, ахпа гъилер вилеру кяятӀа, сивик кяятӀа, гьа азар физва инсандин къенез. ГьакӀ хьайила бегьлеяр алукӀна кӀанзава, азар бегьлейрал амукьдайвал. Бегьлеяр чага ахпа, гъилел бегьлеяр алай вахтунда чна артух герек авачиз сад-садаз гъилер ядач. Чна кӀвализ хтайвай вахтунда бегьлеяр хтӀунда, гьабур гъилер михьиз амукьда. ГьакӀ хьайила жез хьайитӀа, бегьлеяр алукӀун хъсан я. Хийир абурукай авазва. Гьикьван лагьайтӀани бязибуру лугьузва хийир авач лагьана. Хийир авазва. Анжах хийирни гьикӀ я, гьарда гьа маскани, гьа бегьлеярни, яни кьацӀанвай, вирус гатӀал хьанвай, абур маскаярни бегьлеяр мусордикадиз вегьена кӀанзава. Гьа кӀвализ хутахна кӀанзавач жувахъ галаз. КӀваляй хкведайла я мусоркадиз, я тахьайтӀа многоразовый яр яз хьайитӀа, отдельный пакетдиз вегьена кӀанзава кӀвализ гьахьдалди. Ахпа гьабур многоразовый яр яз хьайитӀа, абур чуьхвена михьна дезинфицировать авуна кӀанзава, тушиз хьайитӀа, абур гадарна кӀанзава. ГьакӀ хьайитӀа, гьа къайдаяр хуьз хьайитӀа, адакай хийир жезва. Куьне лагьанай, коронавирус азардин пад кьун паталди чӀехи кӀвалах гьелбетда куьне тухузвайди духтурри. Лагьана кӀанда хьи, Муталиб Гамидович, чи уьлкведиз, чи республикадиз паталай хквезвай инсанривай куьне анализар къачурла, и азар акатнавай инсандал шак фейила, куьне анализар инсандивай кьабулнавай, къачунвай анализар куьне Москвадиз тухузвани ва я тахьайтӀа чаз ина чи Дагъустанда и анализрин нетижаяр кьадай махсус идараяр авани? Эхь, анализар чаз атанвай приказралди Минздравди кьуд идара чаз ганва анализар ийиз. Кьуд идара лагьайла, сад абурукай язва чи республиканский диагностический центр. Сад язва городской диагностический центр. Сад язва противочумная станция и республиканский центр инфекционных болезней. Мад сад авазва кьилин идара виридалайни, язва чи Роспотребнадзор. Роспотребнадзордиз вичизни авазва лабораторияр. Роспотребнадзордин лабораторийра чна ийизва анализар азарлу инсанриз ва гьа инсанрихъ галаз контакт хьайибуруз. А маса ксариз, духтурриз, азардин шартӀар авай, я тахьайтӀа авачирбур, я тахьайтӀа гьакӀ халкь чпиз ийиз, гьа анализар ийиз кӀанзавайбур, гьабур чна гьа идарариз апазва, маса идарариз. Москвадикай рахайтӀа, Москвада авазва референц-центр лугьузва абуру. Ина положительныяр яз акъатай анализар, гьабуру рахкурзава гьаниз. Референц-центрди гьабуруз подтверждение гун патал. Яни инсанди ошибка тӀимилардайвал, ошибкадин мумкинвал тӀимилардайвал. ГьакӀ хьайила референц-центрдини подтверждение гузва гьа анализриз. Анализар хквез гзаф кягь жезва. Яни результатар анализрин хквез гзаф кягь жезва. ГьакӀ хьайила тӀалабзава халкьдивай са тӀимил кьван сабур авун. Абуруз чпи анализар гахкай вахтунда абуруз сразу результатар кӀанзава. Результатар положительныяр яз хьайитӀа, референц-центрдиз гьабур рахкурна, гьа референц-центрди подтверждение гайи вахтунда гьабур чаз гьабур гузва. Сабурлувал хуьн кӀанда. Эхна кӀанда, анализар хтайвайди, результатар хьайи вахтунда чна абуруз жаваб гузва. Лагьана кӀанда хьи, Муталиб Гьамидович, гьар юкъуз жуьреба-жуьре регионрай самолётра аваз, машинра аваз чи ватанэгьлияр хквезва. Куьне къейд авунай, атай гьар са инсанар, гьелбетда, паталай хтай чи ватанэгьлияр, куьне абурун жендекдин температура алцумиз, анализар къачуз чӀехи кӀвалах кьиле тухузва. А паталай хтай инсанар, куьне лагьанай, анализар гайидалай кьулухъди 14 йикъан къене карантинда кӀвале ацукьарзава. И кӀвалах ахтармишзавай инсанар авани, тахьайтӀа куьне ахтармишзавани, и кӀвалах гьи гьалда аваз кьиле физва? Чнани гьа хиляй лап гзаф тир кӀвалах тухузва. Гьихьтин лагьайтӀа, аэропорт чаз виридалай мукьвал чка я. Минздравру приказриз килигай вахтунда, виридалайни мукьвал чкадиз хкваш лагьанва гьа азарлуяр. Эвелни-эвел хкизвай пункт язва чиди. Аэропортда, яни хтай инсанар, гьабур эвелни-эвел хквезва чи инфекционный госпитальдиз. Гьабуруз эгер гьа азардин шартӀар аваз хьайитӀа, шартӀар авачиз хьайитӀа, гьабуруз, гьабуру гъиле гузва чар, яни гьам кӀвале ацукьда 14 йикъан къене, гьа инсан, хтай инсан. КӀвале авай жуван мукьва-кьилийрихъ галазни чар авуна, гьа кӀвале на самоизоляции лугьуз чна, режим самоизоляции гьада хуьн патал, гьа касди. Начагълуди яз хьайитӀа, я тахьайтӀа начагъвилин шартӀар аваз хьайитӀа, ам хкизва чи инфекционный госпитальдиз. Гьана чна духтурри гьам, яни осмотр авуна, килигна, ахтармишна, гьал хъсанди яз хьайитӀа гьадан, зарар авачиз хьайитӀа гьадакай, гьадаз чна лугьузва хьи, чар гузва, яни гьам кӀвализ чагай рахкуриз жезва. Къенин приказра чаз гьакӀ лугьузва, гьа кас чаг жезва кӀвализ рахкуриз, 14 йикъан къене гьам кӀвале ацукьдайвал. Къецел экъечӀ тийиз. Эгер гьадан гьал чӀуру яз хьайитӀа, гьадаз духтуррин куьмек герек яз хьайитӀа, чна гьам тазва чи инфекционный госпитальди, къачузва гьа, гьелбетда, анализар чна виринга къачузва, шартӀар аваз хьайитӀани, авачиз хьайитӀани, чи кьиле хкайбур чна виринга къачузвайди анализар. Гьа ксариз, гьа ксар чи инфекционный госпитальди амукьзава гьа анализрин результат хкведалди. Анализдин результат хтана, гьам отрицательный яз хьайитӀа, чна гьам рахкурзава кӀвализ. Яни чи кӀвалах ихьтинди лагьайла гьабурухъ галаз, 14 къван къене духтурди гьам виле хуьзва, яни ахтармиш гьадан гьал, ахтармишунни гьихьтинди лагьайла, ам чаз хтайвал, чаз буйругъ авурвал, чаз лагьанва гьабурухъ галаз телефонный связь хуьх лагьанва юкъуз кьве сеферда. Яни духтурди, участковый врачди юкъуз кьве сеферда телефонный связьдал жезва гьа хтайбурухъ галаз. Гьабуру гьадаз докладывать ийизва вичин гьалдикай, яни температура хьанани хьаначни, шартӀар авани азардин авачни. Духтурди чаз лугьузва, яни икӀ хтанвай кас, им я идаз, я им секинзава, ида гьал секинзава, я идаз авазва шартӀар азардин, лагьана чаз гузва малумат. Гуьзчивал лагьайтӀа, гьадан винел, ам чи везифа туш. Гуьзчивал язва везифа Роспотребнадзордин. ЭкъечӀдани ам кӀваляй, экъечӀдачни, гьа режим изоляциядин хуьдани ада, хуьдачни, ам Роспотребнадзордин везифа я. Гьа Роспотребнадзордин работникри, эгер гьада нарушать ийиз хьайитӀа, сообщить ийизва лайихлу идарадиз, полициядиз, гьабурухъ галаз совместно, гьабурухъ галаз кӀвалах тухузва. Чалайди гьам гьа 14 къван къене гьам гьадан гьал ахтармишун, азардин шартӀар аваз хьайитӀа, малумвал гун чи кьилин идарайриз. Анализар гьадан чӀуру хтанваз хьайитӀа, гьам я чи госпитальдиз инфекционный, я тахьайтӀа республиканский инфекционный, центральный инфекционный больницадиз чна рекье тазва. Ибур чи везифаяр я. Эхиримжи варцара чи вирида рикӀер къарсурнавай и коронавирусдихъ гьихьтин кьетӀенвилер ава маса азаррив гекъигайла? Яни гьадаз хас тир шартӀар ава, маса азарриз хас тушир. Адаз, яни рекьизвай инсанрин кьадар гзаф жезва. Маса гьахьтин азаррихъ галаз гекъигиз хьайитӀа. Италияди чаз акурвал, 8-длай 10%-далди агакьна рекьизвай инсанар ава. Америкади къецин юкъуз, ам гьадалайни артух инсанар рекьизва. Дуьньядин гьалариз килигай вахтунда, рекьизвайбурун кьадар гьа азардикай Россиядин тӀимил я. ЯтӀани чаз азар геж атанва, гьакӀ хьайила гьадан гележегда жезвай шартӀар чагай лугьуз жедач. Ахтармиш жезвач абур. ГьакӀ хьайила мад сеферда лугьузва, мукъаятвал хвен кӀанзава чна. Михьивал хвен кӀанзава. Авазва чна хвен кӀанзавай мукъаятвилер, чна кьабулна кӀанзавай серенжемар, кӀваляй экъечӀдайла, кӀвализ хтайла, кӀваляй экъечӀдай вахтунда чна алукӀна кӀанзава яргъи хилер галай парталар. Ахпа къецел экъечӀай вахтунда маса инсанрикай чна хвен кӀанзава мензил, 2 метр мензил жезмай кьван хвен кӀанзава. Гзаф халкьар авай чкайра гватӀал хьана кӀанзавач. Эгер чахъ кӀвалин гьайван затӀ галаз хьайитӀа, кӀвалин гьайванга чна герек тир чкайра къекъвез тун кӀанзавач, жув игитӀиз тун кӀанзавач цларик, мукъаятвал хвен кӀанзава гьайвандал. Эгер уьгьуьй ийиз хьайитӀа, жезмай кьван маска алукӀна кӀанзава. Уьгьуьй ийиз хьайитӀа, маска алачиз, капуз яна кӀанзавач, гъилиз яна кӀанзава. Яни гъилин гьа и чкадиз яна кӀанзава уьгьуьй, жезмай кьван икӀ. Вучиз лагьайтӀа капуз ийиз хьайитӀа, гъил чиник кяятӀа, сиви кяятӀа, азар къениз физва инсандин. Ахпа гадардай чар затӀ аваз хьайитӀа, я тахьайтӀа ягълухъ гадариз хьайитӀа, гьам пуьрчуькьарна, гьадакай са къум бак авуна, гадарна кӀанзава мусоркадиз. Ахпани магазиндиз куьниз фейитӀа, пул жезмай кьван гъиляй-гъилиз гана кӀанзавач, жез хьайитӀа, телефондай гана кӀанзава, къе гьахьтин возможностар ава. Гъилер чуьхвена кӀанзава, кӀвализ хкведай, кӀвализ хтай аради. Яни жуван гъилевай телефон хьуй, куьлегар хьуй, сумка хьуй, абур михьна кӀанзава спирт квай салфеткадалди. Жез хьайитӀа, алакьиз хьайитӀа, парталар хтӀунна чуьхвена кӀанда. Жендек чуьхвена кӀанда жез хьайитӀа. Жендек чуьхуьз алакь тийиз хьайитӀа, ахъа чкаяр, яни гъилер, чин чуьхвена кӀанда. Ахпани кӀвале хвена кӀанда михьивал. Жуван гъил кязавай чкаяр жезмай кьван протирать авуна кӀанда спирт квай салфеткадалди. Пультар кӀвале авай хьуй, очкияр хьуй жуван, бегьлеяр хьуй алукӀзавай, гьабур михьна кӀанда. Эгер кӀвале азарлу кас аваз хьайитӀа, я тахьайтӀа гьа азардин шартӀар квай кас аваз хьайитӀа, жув жезмай кьван гьадакай къакъудна кӀанда. Гьадаз кьилди кӀвал гана кӀанда. Яни гьадаз кьилдин къаб-къажах, тасмал вичин, кьилди вичин тӀуьн гьа кӀвализ тухвана кӀанда. Жезмай кьван гьам къакъудна кӀанда хизандикай. Гьадак квай азар масадазди къведайвал. Гьадан парталар кьилди чуьхвена кӀанда муькуьбур парталрикай. Эгер духтуриз хабар авачиртӀа гьадакай, гьадаз са шартӀар аваз хьайитӀа, гьелбетда, духтурди зенг авуна, лагьана кӀанда, ихьтин касдиз ихьтин азардин шартӀар ава лагьана. Ибур акуна кӀанзавай мукъаятвилер я. Гьуьрметлу ватанэгьлияр! Михьивал сагъламвилин замин я, лугьузва бубайрин мисалда. Коронавирус лугьудай азардин несирда гьат тавун паталди, гьар са касди сифте нубатда михьивал, мукъаятлувал ва хсуси сагъламвал жуьреба-жуьре чиркерикай хуьн герек я. Куьне куьн хуьх, играми тамашачияр.